Ta asina cu manera cu tur hende por corda, september ultimo Minister di Finanzas a celebra cu el a entrega un presupuesto na ora. Na momento cu como miembro di Parlamento nos a ricibi e presupuesto aki, nos a tuma nota cu e presupuesto cu nan ta presenta pa otro aña 2023 cu nos ta yama un presupuesto cu lo nifica hopi medida mas di loke tin caba riba pueblo. Nos a tuma nota cu e presupuesto a bin cu conseho di Raad van Advies y conseho di CFT basa ainda ariba e introduccion di un BTW otro aña. Awo kisas mi tin cu splica comunidad cortico cu ora cu un ley bin Parlamento, e ta bin acompaña cu un conseho di Raad van Advies y a base di e conseho aki, y den e caso aki e presupuesto ta bin cu un conseho di CFT tambe, a base di e consehonan aki nos como miembro di Parlamento ta analisa kico e ley ta bisa. Y a base di esey eventualmente e miembro di Parlamento ta escoge pa vota voor, tegen of e ta keda sin vota. Awo, na momento cu nos a tuma nota cu e presupuesto a drenta sin un conseho di Raad van Advies cu a wordo cambia, paso ultimo momento, tur hende por corda, Minister Wever, segun mi tawata tin mani un tangana chikito eynan cu Minister Wever y señora Maduro, paso un a bisa: "No, e BTW mi ta bay haci onderzoek, e no ta bay ta bon, e inflacion." Nan a trek e terug, nan a cambia den e presupuesto di otro aña, nan a bisa: "No, nos ta bay hisa BBO. Nos ta bay hisa BBO cu 1%." Awo, como un politico responsabel, bo sa cu bo tin cu bo ta bay haci cambio den locual cu bo ta bay presenta na Parlamento di Aruba, bo ta manda e cambio aki back na Raad van Advies, anto bo ta bisa nan: "Ey, e conseho cu bo a manda basa ariba BTW, mi no por usa, mi no ta bay manda Parlamento e asina aki, por fabor, duna mi un conseho nobo." Nos a manda un carta como oposicion completo, Partido AVP, Accion 21 y Partido MAS, dia 5 di september, y nos a haci e peticion na presidente di Parlamento pa por fabor trek in e presupuesto aki manera cu nan a trece na Parlamento di Aruba y pidi un conseho nobo di Raad van Advies, pasobra esey nos constitucion, e ley di mas halto na pais Aruba, ta bisa cu e mester bin cu un conseho cu ta na e zeg, en todo caso, basa riba locual cu bo ta presenta. Ora cu nos a manda carta, señor Vrolijk, presidente, mi ta kere, tuma contacto di biaha cu minister presidente y nan a informa nos por medio di un otro carta, dia 2 di september, nan ta bisa nos: "No, nos no ta bay cambia ningun presupuesto, asina aki el a bay y asina aki e ta wordo trata." Nos a manda un carta atrobe y ora mi ta papia di nos, ta oposicion completo. So mi tin cu recorda pueblo cu na momento aki oposicion ta representa 19 mil, casi 19.800 voto di pueblo aki. Mientras cu esnan den coalicion, otro banda di Parlamento, ta representa ni 5 mil voto, 4.500 voto. En todo caso, nos, den nomber di pueblo, nos a bisa Edgar, señor Vrolijk, por fabor, yama un reunion pasobra locual cu ta pasando no por democraticamente. No solamente bo ta bay contra ley, pero bo ta bay contra procedura di ley. Nos como miembro di Parlamento no por trata un presupuesto pa otro aña cu no tin un conseho manera debe ser. Ora cu nos a manda e carta, laga mi bisa, te awe, corda cu presidente di Parlamento tin e deber, segun reglamento di orden di Staten, e tin e deber pa yama e reunion ora peticion aki drenta, ora cu peticion drenta door di un of mas parlamentario. En todo caso, nan a ignora e hecho, den su apuro y afan pa yama reunion, el a yama reunion e siman aki, y nos a bisa bon cla. Ayera mainta, ora cu el a habri e reunion: "Presidente, por fabor, awor cu nan bo tin chance ainda pa dicidi cu bo ta trek terug, bo no ta trata e presupuesto, bo ta pidi pa gobierno, of bo ta pidi en todo caso pa un conseho nobo bin for di Raad van Advies, anto e ora ey nos ta bay trat'e." Claro, prome cos cu el a hasi ta bula bisa: "No, nos no ta bay hasi esey, awe e presupuesto ta cuminsa wordo trata." Nos, en todo caso, lider di fraccion di AVP, señor Eyman, a bisa: "Tende, aki no ta abo ta dicidi aki den. Bo tin cu puntra sala, en todo caso, tur fraccion kico nan ta pensa." Fraccion di MEP, fraccion di Raiz, a sali bisa di biaha: "No, nos no ta di acuerdo cu e presupuesto bay back, nos ta bay trat'e asina aki manera cu ta." Na momento ey, Nos, komo oposishon, frakshon di AVP, Akshon 21 i mas, a disidí ku nos no ta sinta den e sala einan, pasobra e ta un falta di rèspèt inmenso pa loke ku nan ta hasiendo. Ta kustumber ku nan no ta tene kuenta ku lei, ta kustumber ku nan ta parti plaka, miónes rònt, i despues nan ta bin purba kubri nan mes ku lei nan presentá na Parlamento di Aruba, i e mesun kos ta pasando awor aki nan, pero aki ta mas pió. No solamente bo no ta respetá ku no tin lei òf si tin lei, pero hasta e prosedura pa prepará e lei bo no ta worry kuné mas. Ku otro palabra, Speed Patrick, un proseso totalmente no demokrátiko i manera ku nos a bin konosé, kasi un pais ku ta manehá di un forma totalitario. Si nos ta sintá otro banda i nos ta hasi pregunta, paso kòrda, ora ku ta siman di trata presupuesto, un ta bin defendé, ta bin defendé na maneho. Ta plataforma nan ta haya pa bin kaba ku oponentenan polítiko, pa bin lastra oponentenan polítiko. Si nos ta sinta eiden, awor aki na e momento aki, na final di dia, toch nos tur sa ku 11 ta bai bisa voor. Komo protesta, nos a bisa, nos no ta sinta den sala grandi, nos ta na pia di trabou, pero pa manda un mensahe ku nos ta para solidario ku e pueblo aki, paso ta yega momento ku bo tin ku kuminsá para nan. No por ta asina ku nan ta kontinuá i nan ta keda hasi deshasi i no tin akshon i un hende no ta pone nan responsabel. Na momento ku nos bisa òf nos tilda, en todo kaso nos bisa e miembronan di koalishon, tende, boso tin ku para pa loke ku ta korekto, no o polítika boso ta hunga. E ta inkreibel pa nos realisá nos mes ta kon e situashon di e pais aki ta enkaminá. I ami mas aun, komo hurista, un persona ku a studia lei, ora ku bo ta traha na parlamento, esei ta e órgano di mas altu di e pais aki, bo tin ku respetá lei, bo tin ku traha lei, bo tin ku analisá lei i bo tin ku sigui e proseso manera debe ser. Si no, e ora nan no mester tin parlamento i no mester tin gobièrnu mas. Paso nan ta hasi i deshasi i nan ta get away kuné toch, paso na final di dia tin 11 parlamentario ta bisa voor.